Meie tänane stuudiokülaline on ettevõtja, pedagoog, endine Jõhvi volikogu liige ja Kaitseliidu Alutakuse maleva juhatuse liige Kalev Naur. Tere! Tervist! Öelge palun, millega te tegelete kui ettevõtja praegu? See, et ettevõtlus on praegusel hetkel minu intervjuu nagu esimesse ossa pandud, on minu jaoks võib-olla natukene niisugune võõras teema ja võõras teema on ta sellepärast, et ettevõtlusega hakkasin ma tegelema, eraettevõtlusega hakkasin ma tegelema alles hiljuti. Kuna ma olen ettevõtluses palju aastaid olen olnud muidugi, aga siis ma olen olnud palgatööline seal, aga nüüd ma olen püüdnud ka eraettevõtlusega tegeleda. Ja eraettevõtlus on üks niisugune uus valdkond täiesti, mida ma pole varem oma elus kogenud. Ja kuna ma nüüd hakkasin eraettevõtlusega tegelema sellepärast, et kuna mu vanus on juba nii kõrge, et ma tõenäoliselt enam ühiskonnale palgatöölisena võib-olla nii palju kasu ei too, aga püüan eraettevõtluses siiski veel edasi eksisteerida ja ka mingisugust elatist omale teenida, siis otsustasin nii, et 2 aastat tagasi kirjutasin sellisesse organisatsiooni nagu PRIA ehk siis põllumajandust toetava organisatsioonile kirjutasin projekti ja sain projektist ka toetuse. Ja projekti toetuse alusel hakkasin ma pidama pisikesi linnukesi, kelle nimi on vutid ja need ongi need linnud, millega ma praegusel hetkel tegelen. Aga see on nüüd alles 2 aastat olnud, aga see on väga pikaldane protsess selleks, et selgeks õppida, mismoodi seda äri teha ja mis tähendab seda kasvatust teha ja loomulikult sinna juurde pärast käib ka äri, see tähendab seda, et see toodang tuleb ka kindlasti ka leida ka ostja sellele ja see ka ära realiseerida. Räägige oma äritegevusest. Nii, äritegevus on üks niisugune põnev asi. Esiteks on see, et kui ma nüüd 2 aastat tagasi kirjutasin projekti ja sain projektist toetuse, siis on see suhteliselt, see 2 aastat on olnud suhteliselt raske ja ma ütleksin isegi pisut keeruline tee. Keeruline tee sellepärast, et esiteks selleks, et hakata tegelema elusolenditega nagu linnud, siis need vajavad eriti suurt hoolt ja samas ka hästi palju on teadmisi vaja selleks, et nendega tegelema hakata. Antud hetkel on mul üks väike ruum, mis ei ole eriti suur, ta on natukene üle 40 ruutmeetri. Ja kui nüüd lähtuda sellest, et kui suurt siis hulka lindusid võib sellel alal pidada, siis antud hetkel on minu projekt kirjutatud 1000 linnupudi pidamiseks. Ja antud hetkel on neid küll 200 ainult ja need 200 lindu siis annavad mulle teatud toodangut ja see toodang saab ka realiseeritud. Antud juhul küll ma võin öelda, et see äri, mida mina praegu teen, see on nüüd ainult äritegemise rõõmu pärast, sellest kasutegurid sealt eriti suurt ei ole, vähemalt saab otsesed kulud ära katta, aga ega midagi parata ei ole, igasugune äri hakkab kunagi millestki pihta ja see tuleb ka aja jooksul hakkavad ka äriasjad ka paremini liikuma, kui inimesel on soovi, tahtmist ja samas ka püsivust sellega tegeleda. Aga mis teid köitab pedagoogiliselt tööl? Ja, see on nüüd ka väga huvitav, väga hea küsimus, mulle see meeldib, mulle on tihti minu käest on küsitud, et kuidas siis nüüd niimoodi oma elu 3. veerandil on inimene hakanud tegelema pedagoogikaga, aga pedagoogika on üks väga põnev asi, ta on ülimalt keeruline ja väga raske. Eriti keeruline on ta siin meie kandis, just meil Ida-Virumaal, sellepärast, et see kool, kus kohas mina praegusel hetkel olen õpetaja ja nimelt olen tehnoloogiaõpetaja ehk siis vana nimega siis tööõpetuse õpetaja, siis keeruline on ta sellepärast, et lapsed on kõikidel aegadel olnud lapsed ja on häid lapsi, on ka halbu lapsi. Ja no ei saa öelda, et halbu lapsi ei ole. Lapsed on oma kodupeegel, kes on toonud oma käitumise ja oma igapäeva siis olemised on toonud ka siis kooli kaasa. Ja loomulikult on väga hea ja kena on tööd teha muidugi heade lastega, kes on sellistest perekondadest, kus on motiveeritud perekonnad ja lapsele meeldib oma mingisuguseid käelisi tegevusi teha ja seda on kindlasti hea. Kahtlemata on väga palju ka neid lapsi, kes võib-olla päris hästi ei tahagi õppida ja ma ei tea, selleks on kindlasti päris mitmed põhjused olemas, miks see just nii on.
aga pedagoogika on ülimalt huvitav ja õpetajaks olemine, rõhutan veel kord, ülimalt keeruline, ülimalt raske ja muidugi millele me peaksime praegusel hetkel suurt tähelepanu pöörama, sest et see kool, kus kohas ma õpetaja olen, on Eesti kool, eesti õppekeelega kool. Selles koolis ja täpsemalt on see Kohtla-Järve Järve kool, siis suurem osa lastest on meil vene keelega perekondadest ja tihtipeale on väga keeruline sellel lapsel selles koolis õppida, kui ei ole hästi tugevat perekonna tuge. Aga see on hoopis teine teema ja sellest võiks täiesti uue teemana võtta. Aga veel kord rõhutan, et pedagoogika on huvitav, põnev ja ilmselt see, et ma olen jõudnud sellisesse ikka, kus tõenäoliselt on otstarbekas ja kasulik ka oma teadmised järgmistele põlvedele edasi anda, siis see on ka olnud põhjus, miks pärast ma olen võtnud ette siis selle õpetaja ameti. Te olete palju aastaid ka Jõhvi volikogu liige. Meenutage kõige suuremaid korda minekuid siis Jõhvi linnas ja vallas. Ja, et Jõhvi on minu arvates läbi aegade olnud siiski üks piirkonna keskus, mitte üks, vaid päris kindlasti ja ongi piirkondlik keskus. Seda võib öelda nagu mitme kandi pealt. Esiteks see, et me oleme geograafiliselt Jõhvi, ma nimetan ennast sellepärast Jõhvi, et mu vanaisa tuli 20. sajandi alguses siia Jõhvi elama, et siis Jõhvi on geograafiliselt keskus. Ta on samas ka kuidagi välja kujunenud keskusena sellepärast, et kui me nüüd vaatame neid arenguid, mis praegusel hetkel oletame kogu maailmas ja samas ka Eestis, millised arengud on ja kui võtame väikselt siis meie Ida-Virumaa, siis paneme tähele, kuidas Jõhvi arengud on läbi aegade 90. aastatest algusest kuidas nad on käinud need arengud. Kas või läbi selle, kui palju on meile Jõhvi siia ehitatud kaubanduskeskuseid, kui palju on siin riigiasutusi ja see tähendab seda, et ega siis ükski keskus ei teki iseenesest. Sellele keskusele peavad olema ka mingid eeldused. Ja Jõhvil on need eeldused olemas ja see on ka ajalooliselt niimoodi olnud. On see olnud 20. sajandi alguses ja 19. sajandi lõpus, kui siit raudtee kunagi Jõhvist läbi viidi ja siin hakkas siis Jõhvi alev hakkas arenema. Ja rääkimata muidugi meie siis 14. ja 15. sajandi Luteri kirikust, mis on ka juba tegelikult üks keskustest. Et Jõhvil on oma oluline tähtsus ja see periood, kui mina olin nüüd volikogu ja olin arengukomisjoni esimees, siis mina mäletan, et need kõige suuremad ja võib-olla isegi kõige olulisemad arengud olid ka Jõhvis sellel konkreetsel perioodil. Me võime rääkida oma promenaadi valmimisest ja samas ka veel varem natukene ka kontserdimaja ja kõik muud asjad. Muidugi ma olin volikogu liige, ei tea, kui palju nüüd see minu roll seal nüüd on olemas, aga vähemalt see periood, kui see volikogu, see aeg, kui mina volikogus olin, siis olid tõesti väga suured muudatused ja väga suur areng tekkis siia linna. Kuidas teil õnnestus kutsuda Jõhvi Lennart Meri? Lennart Merega on nüüd niisugune lugu. See on nüüd pisut ekslik arusaam, et mina olen nüüd Lennart Mere siia kutsunud. Ma olen küll kunagi Lennart Merele oleme saatnud küll ühe väikse toimkonnaga saatnud muidugi palve, et ta oleks tulnud Jõhvi ja kuna 90. aastate alguses, kui tuli siia Jõhvi ka Viru üksik jalaväepataljon ja Kaitseliit hakkas ja kogu see militaarpool hakkas arenema, siis kahtlemata üks osa militaarsusest on ka militaarkultuur. Militaarkultuur kui niisugune, see tähendab seda, et kaitseväelane on siiski selline ühiskonnas selline figuur, kes peaks tihtipeale ka ennast näitama, et ta just on kaitseväelane, mitte ainult siis, kui tekivad mingisugused kriisiolukorrad, et siis me näeme sõdurit ja ohvitseri, aga loomulikult ka teatud pidupäevadel. Ja see oli 90. aastate alguses, kui Kaitseliit hakkas korraldama siin Jõhvis kaitseväe rivistusi, pidulikke rivistusi, me küll nimetasime teda paraadiks, aga seda paraadiks päris hästi nimetada ei saa juba sellepärast, et paraad on natukene teistsugune moodustis, aga pigem on need olnud rivistused
ja siis nendele rivistustele anda mingisugust konkreetset ja tugevat kaalu, siis selleks loomulikult me oleme alati palunud siia mingisugust väga nimekat Eesti poliitilist figuuri. President loomulikult on esimeses etapis olnud, aga kui aastal 1993 käis Lennart Meri siin ja andis Viru pataljonile lippu üle, siis peale seda me tahtsime, kui Lennart Meri ära läks presidendist, siis oli järgmine president oli president Arnold Rüütel, siis Arnold Rüütel on nüüd küll see mees, kes on käinud Jõhvis ja on seda oma kohalolekuga austanud seda rivistust, mis siia Jõhvi keskväljakule on kunagi üles rivistatud. Ja täpsemalt on olnud see siis, kui me püstitasime ühele Eesti kindralile ja nimelt tegemist on kindral Aleksander Tõnissoniga, kes oli Eesti vabadussõja kangelane, samas ka Viru rinde ülem ja mis siin ikka salata seda, sest et kui me räägime, kus kohas siis ka Eesti riik moodustati või kus see võit Eesti riigi vabaduse iseseisvuse eest toimus, siis see siiski oli meil siin Ida-Virumaal ja kindlasti ka Narval. Ja kindral Tõnisson oli seda väärt selleks, et me oleks püstitanud talle ausamba, aga igal monumendil on ju oma mingisugune teatud siht või tähtsus, miks just see monument siia püstitatakse. Ma võib-olla pisut peatuks nüüd selle kindral Tõnissoni monumendi püstitamise juurde, sest et siis kui toimkond otsustas, et kindralile püstitame siia monumendi, kuna kindral Tõnisson on väga tihedalt seotud ka Jõhviga. Ja tihedalt on ta seotud Jõhviga sellepärast, et Jõhvi külje all olev on Edise mõis, oli kindral Tõnissoni mõis, mille ta sai vabadussõjas saavutatud võidu ja nende teenete eest. Ja kindral Tõnisson oli seda väärt selleks, et see monument siia püstitada ja kui see monument aastal 2005 siia siis sai ka püstitatud, siis oli ka Lennart Meri see, kes siis tõesti tuli ja siis selle monumendi ka avas koos kindral Tõnissoni poja Leo Tõnissoniga. Aga veel kord tahaksin juurde tulla sellele, et mis on põhjus, miks paigutatakse või püstitatakse monumente. Loomulikult esiteks sellepärast, et see kindral on seda väärt oma võitude pärast ja teine väga oluline tähtsus on see, et nende monumentide ja ausammaste ümber tekiksid ka mingid traditsioonid. Ja nüüd on üks väga tugev traditsioon, on rohkem kui 10 aastat juba olnud, ehk siis see on kindral Tõnissoni jooks, mida me alati korraldame iga kevade ja see on nüüd suunatud kaitseväelastele ja samas ka tsiviilisikutele ja see kindral Tõnissoni jooks toimub siis siin Jõhvist pisut eemal Kurtnas ja seal on nüüd kõik võimalused selleks olemas. Nii et veel kord ütlen, et monumentide püstitamise eesmärk on see, et mäletada ja mälestada neid inimesi, kes on ühe või teise ühiskonna jaoks teinud head ja teiseks loomulikult selleks, et sinna oleks tekkinud ka traditsioonid. Väga huvitav informatsioon. Ja loomulikult. Te olete olnud ka paljude Jõhvis toimunud algatuste initsiaator. Jutustage nendest lähemalt. No kui me nüüd räägime, tähendab mina kui inimene tegelikult, mind on hakanud huvitama väga varasest noorusest juba niisugune asi nagu ajalugu ja täpsemalt siis esimese maailmasõja ajalugu, Eesti vabadussõja ajalugu ja teise maailmasõja ajalugu. Ja need on niisugused asjad, mis on ajendanud ilmselt mul ka siis ka mingisuguste selliste traditsiooniliste asjadega ka tegelema hakata. Esiteks muidugi see pikk jutt, mida ma Aleksander Tõnissonist rääkisin, et jah, tõepoolest, et see oli üks oluline, aga muidugi ma ütleks, et ega see ei ole üksinda ju minu teene, selleks on ju ka päris suur grupp inimesi sellega tegelnud ja see on väga paljude inimeste töö, et see kuju tänasel hetkel siin Jõhvi linnas on. Teiseks muidugi alles möödunud aastal ka Kaitseliit ja siin üks osa inimesi, kes vabatahtlikult on selle teemaga tegelnud, me Jõhvi luteriusu kirikusse paigutasime ühe mälestusplaadi ja see mälestusplaat ma jälle räägin sõjaajaloost ja mälestusplaat on pühendatud siis kõikidele nendele Jõhvi kihelkonna
siis inimestele, kes võitlesid vabadussõjas ja said vabadussõja kõrgema autasu Vabadusristi. Ja neid Vabadusristi kavalere oleme me praeguse hetkega leidnud pisut üle 20, see nimekiri on olemas. Ja nende meeste nimed on siis raiutud kivisse ja Luteri usu kiriku seinale on püstitatud, see plaat on pandud. Sest et kui me räägime tänasel hetkel ka oma vabadussõjas, siis vabadussõda on ainukene Eesti rahva sõda, mida eestlased on oma territooriumil vaenlase vastu võideldes on võitnud. Sest et kõik teised sõjad, mis on siin meie territooriumil olnud, need ei ole Eesti rahva sõjad olnud. Need on kõik olnud teiste rahvaste poolt algatatud ja väga paljuski oleme me tegelikult ka paljude teiste rahvaste siis võimu all oleme palju aastaid oleme olnud. Te olete Kaitseliidu Alutaguse maleva juhatuse liige. Jutustage Kaitseliidu suurematest tegemistest Ida-Virumaal. No selleks, et hakata rääkima praegu Kaitseliidu suurematest tegemistest Ida-Virumaal, siis me ilmselt peaksime natukene võib-olla selgituseks rääkima, mis asi see Kaitseliit üldse on. Kaitseliit on Eesti rahvuslik organisatsioon, mis on ka vabatahtlik organisatsioon ja Eesti Kaitseliitu on Eestis 15 malevat. Malevat ehk siis need on niisugused üksused, mis baseeruvad või paiknevad meie mõistes praegu maakondade piires. Paar aastat tagasi, või mõni aasta tagasi, kui hakkas internet arenema meie kogu meie see maailmas. Jah, kogu internetimaailm hakkas avanema, siis sellisel juhul oli vajadus ka Kaitseliidu kontekstis luua veel üks malev. Ja see on konkreetselt siis küberkaitsemalev. Nii et täna me võime rääkida Kaitseliidus olevast 16 malevast, 15 malevat on siis need, mis on siis paiknevad vastavalt siis maakondi ja üks on siis küberkaitse malev, mis on oma keskusega Tallinnas, aga nagu me teame, et kogu meie internet on suur virtuaalsus, siis tegelikult meil need virtuaalsed kaitseliitlased, nad asuvad ja paiknevad üle terve Eesti kõikides Eesti maakondades. Ja nüüd siis Kaitseliidu Alutaguse malevast rääkida, siis ma arvan jälle oleks otstarbekas pisut ka jälle ajalukku minna. Ja ajalukku sellepärast, et kui aastal 1918 loodi Eesti Kaitseliit, mis oli siis kutsutud üles Eesti riigi ja noore Eesti riigi kaitseks, siis neid malevaid ei olnud nii palju, kui neid on praegu. Neid oli täpselt 3 tükki vähem kui praegu. Ja tingitud on see sellest, et kui aastal 1990 taastati Eesti Kaitseliit, siis lisandus 3 uut malevat. Üks nendest oli Jõgeva malev, teine oli Rapla malev ja 3. on just Alutaguse malev, kus me tegelikult täna oma keskuse asume Jõhvis, aga me võime tegelikult konstateerida ühte niisugust fakti, et sellist malevat nagu Narva malev kahjuks ei saanud taastada, sest et sõjaaeg tegi oma osa ja okupatsiooniaeg tegi oma, siis Ida-Virumaal sündinud Kaitseliidu malev on Alutaguse malev ja me oleme pigem rohkem Narva maleva õigusjärglased ja samas ka pisut ka võib-olla ka Viru maleva ehk siis Rakveres oleva maleva õigusjärgsed. Ja nüüd, kui me tuleme siis tagasi siis Alutaguse maleva juurde, siis Alutaguse malev on sõjaline organisatsioon, mis koosneb ka oma struktuurilt siis 4 malevkonnast. Üks malevkond on siis Jõhvi malevkond, siis on Lüganuse malevkond, siis on Narva malevkond ja Avinurme malevkond. See tähendab seda, et me kattame terve oma Ida-Virumaa oma niisuguste sõjaliste organisatsiooni osadega. Kas Kaitseliidus on peale eestlastega kohalikke vene poisse? On ja teate, asi on selles, et jälle ma veel kord tahan rõhutada seda, et ma alati püüan oma faktidega, natukene ajalooliste faktidega võib-olla nagu natukene kaunistada või siis dekoreerida, siis aastal 1918, 24. veebruaril kuulutasime oma Eesti Vabariigi. Eesti Vabariigi kuulutamine käis läbi ühe tegevuse ja see on tegevus, seisnes selles, et Pärnus loeti ette manifest
kõikidele Eestimaa rahvastele, ma rõhutan veel kord, kõikidele Eestimaa rahvastele, nii tolerantne ja nii hästi suhtuv ka kõikidesse teistesse rahvustesse ja kultuuridesse, on väga vähe maailmas rahvaid, aga eestlased on need, kes väga tolerantselt suhtuvad ka kõikidesse teistesse rahvastesse. Ja nüüd, kui me räägime sellest, et kas Alutaguse malevas on ka vene keelt kõnelevaid noormehi, siis näiteks Narva malevkond on praktiliselt 90% ulatusest venekeelne. Jõhvi malevkond on väga suuresti venekeelne ja võib-olla siis Avinurme malevkond kindlasti ei ole, sest et seal venekeelseid perekondi on sisuliselt vähe ja Lüganuse malevkond täpselt samuti. Seal võivad olla kindlasti Kiviõlist ja võib-olla Aserist olevad, Aseri küll enam ei kuulu praegusel hetkel meie malevkonna koosseisu, aga ilmselt ka Kiviõli ja võib-olla ka Kohtla-Nõmme inimesi, kes tegelikult ka ei ole eestikeelsetest perekondadest. Tähendab, meie ei tee sellest mitte mingisugust numbrit, et on mingisugusest teisest rahvusest inimesed. Me räägime oma kodanikkonnast. Eesti Vabariigi kodanik on kõige olulisem ja kõige tähtsam figuur täna Eesti Vabariigis. Väga tore. Kalev, te olete teinud väga palju ka rahvusvahelist koostööd erinevate riikidega, nii Kaitseliidu tasandil kui ka omavalitsuste tasandil. Mis koostöö oli ja kas jätkub ka praegu? Ja, koostöö on muidugi päris ammune. Ja võib-olla kõige olulisem koostöö on olnud loomulikult meie naaberrahva soomlastega. Sest et kui 90ndatel aastatel, kui Nõukogude Liit kokku varises ja lõppes meie okupatsioon siin, siis tegelikult olid väga paljud rahvad, kes tulid meile appi ja tulid meid abistama. Ja kahtlemata me peaksime ära märkima oma kõige lähemaid naabreid ja võib-olla kõige sõbralikumat rahvast, kes meil praegusel hetkel üldse olemas on soomlased. Ja jälle pöörame jälle natukene ajalukku jälle ennast tagasi ja räägime siis sellest, mis siis juhtus näiteks aastal 1918, siis kui meie vabadussõda oli. Vabadussõja ühed olulisemad lahingud ja konkreetselt Narva lahing, mis toimus siis Narva külje all, oli ka väga suuresti võidetud soomlaste abile. Ja soomlaste abi seisnes selles, et kui admiral Pitka korraldas kunagi seda niinimetatud ja väga ammus ja kuulsa siis Udrja dessandi, siis 600 soomlast olid, 600 Soome vabatahtlikke oli need, kes tegelikult olid väga suuresti need, kes vabastasid meil Narva bolševikest. Ja tänu sellele, et meie naabersuhted on olnud nii soojad ja nii head, kui üldse olla võivad, siis sellisel juhul loomulikult meie kõige parem naaber ja kõige olulisem naaber on muidugi Soome. Täpselt samuti loomulikult juhtus ka teise maailmasõja ajal, siis kui oli teine maailmasõda, siis väga paljud Eesti poisid läksid Soome, põgenesid siit, siis oli Saksa okupatsiooni aeg oli siin. Ja siis põgenesid Eesti poisid Soome ja läksid teenima Soome armeesse ja Soome armees oli terve suur rügement, Jotter 200, mis siis võitles Soomes ja Karjala kannasel Soome riigi jaoks. Nii et Soome ja Eesti vahelised suhted on meil väga soojad ja väga olulised suhted. Ja ma arvan niimoodi, et veel paremaid ja soojemaid suhteid ma ei teagi üldse, kellega võiks olla. Aga kõik, mis puudutab rahvusvahelisi suhteid, võib-olla nüüd, kui me tuleme natukene tagasi, võib-olla alles hiljutisse aega, siis see õnnetus, mis juhtus Ukraina rahvaga aastal 2014 muidugi, oli väga suureks šokiks kogu maailma jaoks ja kahtlemata oli see ka meie jaoks, sest et ega siis Ukraina rahvas tahab täpselt samuti vabalt ja iseseisvalt elada nagu meie. Ja see sõda, mis siis seal Ida-Ukrainas praegusel hetkel tänini veel isegi käib, olgugi, et on niisugune külmutatud konflikt, siis kahtlemata olime meie ka need, kes abi osutasime ka ukrainlastele selleks, et nad saaksid oma vabaduse iseseisvuse eest võidelda. No see on nagu selline sõjaline pool. Aga kui me räägime näiteks äriliselt või siis majanduslikult, sest et ega siis elu ei seisne ainult mingisuguses sõjapidamises, vaid elu seisneb selles, et meil kõigil oleks siin selle maa peal hea elada olnud. Siis oletame näiteks soomlased oma tegevusega, oma äritegevusega olid ka 90ndatel aastatel juba kohal siin ja minulgi on õnne olnud kunagi 16 aastat Soome kontserdis tööd teha, kus on olnud parim kollektiiv, head töösuhted ja väga suur ja väga kõrge motivatsioon.
ja soomlased on nagu äriliselt on meile väga palju ja väga kõvasti oma õla alla pannud. Kõik, mis puudutab Ukrainaga näiteks koostööd, siis kahtlemata muidugi see, kuidas meie oleme edasi arenenud, meie areng on olnud peajagu kõrgem, kui on näiteks Ukraina riigil. Ja võib-olla needsamad ukrainlased, kes tänasel hetkel, küll täna nüüd Covidi pärast ei saa võõrtöölised enam meie juures siin tööd teha, aga siiski nad on päris suurt kasu toonud, need inimesed, kes on Ukrainast ja Valgevenest ja kusagilt mujalt on tulnud siia Eestisse tööle, nendele suhteliselt keerulistele, rasketele töökohtadele, põllumajandusse, ehitusse, nii et see võib-olla see suhe just selle postsovetlike riikidega on võib-olla selle näol, et me peame ülimalt õnnelikud olema ja väga suuresti rõõmu sellest tundma, et me tegelikult täna elame vabas Eesti Vabariigis, mis on arenenud väga kiiresti ja väga suuresti nende samade Balti riikidega kõrvuti nii Läti kui ka Leeduga. Ehk siis see tähendab seda, et meie vabadusel on olnud oma hind ja see hind on olnud küll ka küllaltki, ma ei ütleks, et seda nüüd kõrgeks saaks pidada, aga hind selles mõttes, et me oleme tõstnud oma elatustase niisuguse kõrgusesse, mida tegelikult me võib-olla ei osanud 30 aastat tagasi isegi uskuda, et see niimoodi saab olema. Nii et koostöö muidugi ka teiste kultuuride, teiste rahvastega on väga olulised ja ma arvan niimoodi, et seda peab ka edasi arendama. Kõik muidugi sõltub sellest, mismoodi saab meie maailm avatud olema. Meie haiguse pärast see, mis praegusel hetkel ringi liigub, see on minu meelest kõige suurem takistus. Nii, suur aitäh teile, et külastasite meid ja täna meiega oli Kalev Naur. Aitäh!